alangli la Kathar sar aphan, jongsi ilitum MP palonglo theksa lo pu tangte, lake ilitum autonomous state kelong. Lake ekdom hakam lake. Jadi pini dak pini kita kan haji, tapi kita sar abang hai, ya hai. Arong arong tame pini ison bak prolobon. Isi alu paklang pen, constituency alangtum along chipi ponpo. Non ason son langdamlo pulote, mame ke sakuri aphan pu, mame ke Orunodoi aphan pu, mame ke ration card aphan pu, lahai alu paklang bom pensi, non ke BJP aphan abangke, sonsi monit chekhang bom. Anta non abangke, monit penang atum chinilo je, APHLC along atum de pu, tame, ilitum, khei kevirvek pu lasi, khei a-sentiment pen mathadamsi non abangke, la APHLC along ajak thip pensi klemdunvek nangpo pu. Laso ahut dengdundedetlo, anke non abang laso lo cheplangthu, nang tikang det ahormu si dengdundedetlo mati hadi, anke lo ya ahormu si asa lamthe ningje do. Ahormu asa lamthe laso menlo, jasi ke nathai, phuji ke napai. Putam bodi, chohang ahut ke dengdunde si, nangkepi ahut ke chodengdunde si, kachohang ahut kelongde. Lasi le nathai, phuji ke napai. Lasi laso ne ya, lasi halaso ahut tong ta pali aman so, abangke ilitum aphan nangchini alo. Dei alo, tupi aso abangke. Hala nangpiji atum abangke. Ta so tangte ilitum si dengde chalo. Lasi, lasi si lo, apa hala lo kan neli one demarcation pen ta hini lo, lapuson si hini thom pen, lapuson kelong ring alam do. Seta haladak non ke ilitum abahak keme, jongsi ilitum J I Kathar sar, jongsi MP mandetlo pulote Devi Rongpipi abangke, alam lagi arong akam thekthek, laso ateng pen jongsi hangdam pulo tangte, non amat Indian Rashtrapati nangtum chini hadi, ilitum asong tribal pi, lake nangtum asong tha, ilitum asong tha, tribal pi, lake non tribal a-Rashtrapati kali, Droupadi Murmu pu hai. Alangli ke Adivasi pi. Lasi ilitum ason laso tribal atum aphan kachinghon ta do. Laso alangli kehai abangke. Lasi laso alangli kehai along ilitum lahai alam than damjak he. Hala constitution along ketok. La 244A alam than damjak he, a constitution pu damjak. Paklang amham. Lapu along si theklo de, nelong de, di thang alam de. Lasi neli ning thekthek, alangli la Kathar sar aphan, jongsi ilitum MP palonglo theksa lo pu tangte, lake ilitum autonomous state kelong. Lake ekdom hakam lake. Neli pini dak pini ke dekang hedi, tapi sita sar abang hai, ya hai wet nangji. Hai he pulote halatum, nangtum public mandate kali. Rat kachikroi kan jadi, nangtum si nangkehangthap boson nang instruct jadi. Nangtum si kanan jadi. Sita le ilitum ke MP chipon thekser, pulo tangte song hai than thekser, pulo tangte lake Hemprek ke kelong ke khatang lo. Latest ko-an si nelitum nangchobei binang hela, nelitum PS lo. Quarantine ame dhui si la, COVID kevang quarantine amonit dak 29 jon amonit dak school hembeng. Nelitum 25,000, 25,000 tangka nangpi pame. Suri isi, suri isi, birung pon la BJP a-leader chorung si, laso poisa chopi la banta, a poisa pipedet. Aphi ako kopilo, keklem. Edon don along, 100 ne, 200 ne runglo, voter ID ponlo, bank passbook ponlo, pon sitame apot pon-et abangke apoisa longle. Kuno na phi kopilo la election aphrang aphrang hedi, ladak IBS amen pen pukhuri papa khuri. Ladak ta ita adon tin, kavedet atum poisa ta ko-an ani rung pon rinti lo, lapen ita ta isi hini rung ponsi alangtum pillar si bonailo je, quarantine na 25,000 poisa papalu. Aphi abangke election aphrang pipedetlo, non ta papangsam. Neli abangke BJP asong pen non APHLC along ke je non ke birang rang apor BJP atum nangchari ke ilitum Karbi akhei aphan kaike mat nangber thik. Bonsitame ilitum CM chini abang ke. Laso apotsi non aphi abang neli matha damlo BJP along dobomsi kadokave ilitum neli det lagi sungji kali, nangli det lagi sungji kali. Kadokave khei Karbi Anglong akhei masi nangkevir pu BJP le dodun bom. Non la khei songjap ko along ketheklong khei rat chari asong along ketheklong APHLC aphansi ning checheng. Athema kadokave sitame ilitum theklonglo. APHLC along ke continue masi mass joining program do. Bonsitame akaprek along ke ave mati. BJP along ke non alanglitum non ruling sorkar pusitame alangtum along ke che-o pensi non nelitum pi apotsi kevang. Athema BJP atum non nangkeklem kopilo, arong arong tame pini ison bak prolobhon. isi aluk paklang ke constituency alangtum along chipi ponbom. Non ason son langdamlo pulote, mame ke sakuri aphan pupo, mame ke Orunodoi aphan pupo, mame ke ration card aphan pupo. Lahai aluk paklang bom pensi non ke BJP atum abang ke sonsi monit chekhang bom atum. Anta non abang ke monit atum penang atum chinilo je APHLC along dunde pulo mati tame ilitum khei ke virvek pu lasi khei a-sentiment pen mathadamsi non abang ke la APHLC along arjap dunthip pensi klemdunvek nangpo pu. Lasi kadokave ilitum, la ilitum kene news channel kelang bom atum aphan tame la kadokave so Karbi arat mekar meeting atum aphan lasi choningri kangtung non kevang bom ove kimi atum aphan lasi choningri. Ilitum kadokave ta APHLC along le arjap dunthip nang, muthote APHLC ma pahaivek nang, an ma tiktik ke ilitum khei rengre. Athema jongsi ilitum APHLC along arjap dunthip ke BJP along dodunde pulo mo ahut isi ke ilitum tikupek. Non ilitum khei rat chari asong ilitum je ASDC dan dui chini se. Dan non ke ASDC atum ai kloi ahut ke rat atum chini. Je ASDC atum ke non ke latum aphan ke rat atum ke ilitum aphan nangchobaitang pu ilitum chechini pameka. Bonsi BJP atum abang ke 100% masi ilitum chechini pameka. Lake Karbi akhei aphan raire, itum inglong aso aphan nangraire BJP ke. Lake ilitum Assam asor si itum aphan dominate nang akeng pensi nangthakthipji pusi nelitum kechechar dam. Lasi BJP along dobomlo pulote lake mo ahut isi ke nangvirvek lake 100% neli ahin pen khatanglo lake neli.